sa said haiget? Jah, sain küll. Oli vahva langevarju hüpetaja. Kuidas sa aru ei saa? Meid visati maha. Mis te siin maast teete? Me tegime langevarju hüpet. Ära kuula teda, meid visati maha. Miks? Nad olid liiga laisad, et meid prügikasti visata. Oh, teid vaese kesi, las ma aitan teid. Kui sa viitsid, võid meid koju prügikasti visata. Kus teie kodu on? Näed, see kollane seal. Aitäh! Aitäh! Pole tänu väärt.